So hello everyone. So hari ini kita akan masuk chapter 4 yaitu Aquaculture, Water Source and System. So dalam chapter ini kita akan tengok apa jenis-jenis sumber air dan sistem yang ada lah. So hari ini kita akan masuk types of water source yaitu surface water dan juga groundwater sources dan optimum water quality for aquaculture users. So untuk 4.1 kamu akan belajar apa itu water source in aquaculture. So ini saya skip. So surface water and groundwater source. So surface water is commonly hydraulically connected to groundwater, but the interaction are difficult to observe and measure. So ini yang si Winter et al cakap lah. So ini saya skip. And then kamu tengok di sini. Groundwater is the second smallest of the four main pools of water on Earth, and river flow to the oceans is one of the smallest fluxes. Yet groundwater and surface water are the components of the hydrologic system that humans use most. So groundwater adalah berasal daripada tanah lah. Dia di dalam tanah. And then barulah kamu korek untuk jadikan dia satu perigi. So groundwater ni adalah nomor 2 yang paling kecil. Source sumber air yang kedua terkecil lah. So kita tengok sini groundwater. First kali kita tengok groundwater, air bawah tanah. So groundwater juga dikenali sebagai well water ataupun spring water. They are commonly considered as the most desirable water source for aquaculture. Groundwater ini adalah sumber air yang sangat diperlukan lah. It is usually consistent in quantity and quality. So groundwater quantity dia sangat konsisten dan juga quality dia sangat konsisten juga. Meaning quality dia sangat bagus lah untuk groundwater. Sebab kenapa quality dan quantity dia sangat bagus? Sebab groundwater ni adalah free of toxic pollutants and contamination with predator ataupun parasitic living organism. So air bawah tanah ni dia sangat bersih dan dia tidak mengandungi toxic ataupun chemical lah. Dia tidak mengandungi toxic ataupun contamination. Contamination ni adalah bahan-bahan yang tercemar. Dia tiada bahan-bahan tercemar. So groundwater ni sangat bersih, sangat tulin lah. Dia bersih daripada predator ataupun parasitic living organism lah. Natural springs occur where groundwater emerges from rock stratum containing an aquifer. So apa itu aquifer? Aquifer adalah underground layers of rock that are saturated with water that can be brought to the surface through natural springs or by pumping. So aquifer adalah lapisan-lapisan batu. So lapisan-lapisan batu inilah yang bertindak sebagai filter kepada groundwater. So air yang sudah ada di permukaan, so dari bawah tanah dia akan kena filter oleh aquifer ni, oleh batu-batu ni sampai dia keluar daripada tanah. So itu adalah sumber air yang bersih, natural spring. So macam ni lah bedrock. So ini semua confined aquifer, ada batu-batu di sini. So air tadi akan naik ke permukaan. So dia akan melalui beberapa filter lah, ada clay semua. So sampai di sini itu adalah air bersih. Air yang bersih, air yang sudah ditapis. So dia sangat bersih lah. And then yang kedua adalah surface water, air di permukaan. So first tadi groundwater, and then yang kedua adalah surface water. So surface water ni
Contoh dia adalah sungai, tasik, laut, dan juga kolam lah. Runoff is obviously related to rainfall. Therefore, water supply for watershed ponds is quite seasonal. So, untuk kolam dia bagi tahu di sini. Untuk kolam ini bergantung kepada jumlah hujan pada waktu itu. So, untuk sumber air dari kolam, dia depends kepada amount of hujan lah. Amount of hujan pada waktu itu. And then water storage is affected by seepage and evaporative losses, which vary in relation to temperature and relative humidity. So, water storage ini adalah kandungan air. Kandungan air di dalam sungai, tasik, laut semua ini bergantung kepada seepage and evaporative losses. Seepage ini maksudnya adalah daripada tanah dia mengalir ke sungai ataupun mengalir ke tasik. Dan evaporative losses ini adalah yang tersejat. So, dia bergantung kepada suhu dan juga kelembapan lah pada waktu itu. However, a large watershed, pond ataupun lake may have sufficient storage volume to be suitable for cage culture dan juga sebagai water supply untuk aquaculture. So, untuk lake, untuk tasik, air dia sangat cukup untuk kamu gunakan sebagai cage culture ataupun sebagai sumber untuk kamu punya aquaculture activity. So, kamu tahu juga kan lake sangat besar. So, air di dalam tasik tuh memang akan sangat mencukupi, lebih dari mencukupi untuk kamu menjalankan activity aquaculture. So, water quality of watershed pond is strongly influenced by land use, which can cause eutrophication. So, water quality, untuk water quality dalam kolam kamu tuh bergantung kepada penggunaan tanah di kawasan-kawasan tersebutlah. So, kalau kamu ada tanam-tanam di sekeliling tanah tuh, mungkin kamu ada guna chemical. So, chemical tadi akan mengalir ke kolam tadilah. So, kolam nih bila sudah banyak chemical, dia akan menyebabkan eutrophication. So, eutrophication adalah pertumbuhan kepada alge-alge yang sangat banyak. So, bila banyak alge nih sangat banyak di dalam kolam kamu, water quality kamu akan menurunlah. Water quality kamu tidak akan bagus. Disebabkan oleh cara penggunaan tanah di sekeliling kolam kamu tuh. Oke, so table 1 nih kamu boleh baca sendirilah. So, table 1 nih adalah comparison. Comparison of advantages and disadvantages of commonly used water source. Dia adalah perbandingan kepada jenis-jenis air. So, sini jenis air dan apa dia punya kelebihan dan apa kekurangan dia. So, ini kamu kena baca lah. So, untuk spring, kelebihan spring adalah dia ada constant temperature. Dia ada suhu yang sekata dan kurang pencemaran, kurang bahan tercemar, kurang pencemaran lah. And then dia punya kekurangan pula may require pump. So, untuk spring kamu kena pump dia lah, so susah sikit. And then mungkin contain dissolve gases. Lepas tu mahal lah. And then kalau perigi, constant temperature dia punya kelebihan dan juga sama juga kurang bahan pencemaran. And then perigi juga kamu kena pump dia. Dan juga dia contain dissolve gases. Untuk dia punya kekurangan lah. So, kita tengok kepada sungai dan juga tasik. Kelebihan dia adalah sentiasa available lah. Sentiasa available, sentiasa ada dan juga tidak mahal. Tapi sungai ini mungkin sudah tercemar ataupun
terlalu banyak nutrien disebabkan oleh penggunaan tanah di sekitar kawasan sungai itu. And then seterusnya sini kamu boleh bacalah. So ini kamu kena baca dia punya advantage dengan disadvantage, sebab ini mungkin keluar tes ataupun final exam. So inilah tadi. So ini artesian well. So ini groundwater. Groundwater di dalam tanah lah. So macam mana kamu mau ambil dia adalah guna pergi. And then ini adalah surface water, sungai. Surface water. So groundwater adalah yang di bawah tanah, okay? Surface water adalah air-air yang kita boleh nampak, yang seperti sungai, kolam, tasik. Okay, and then kita tengok optimum water quality for aquaculture users. Good water quality is needed for maintaining viable aquaculture production. Okay, so water quality untuk kita punya air tu kena sentiasa bagus, kena sentiasa at optimum level lah. Sebab good water quality ni kita perlukan untuk aquaculture production yang bagus lah. So kalau poor water quality kamu tu not good, dia boleh result in kurang profit, low profit, kurang production of aquaculture, dan juga dia mungkin boleh membawa kepada risiko kesehatan manusia. Kalau air yang kamu gunakan tu not good, tidak bagus. And then production is reduced when the water contain contaminants that can impair development, growth, reproduction, or even cause mortality to the cultured species. So dia bagi tahu di sini, if kamu punya water quality itu tidak bagus, not good, ikan kamu tidak akan membesar dengan bagus, dia tidak akan reproduce dengan bagus, dan juga dia boleh mengakibatkan kematian kepada ikan kamu lah. So, good water quality, fish perform all its physiological activities in the water, breathing, excretion of waste, feeding, maintaining salt balance, dan juga reproduction. So, semua aktiviti-aktiviti ikan tu dorang jalankan di dalam good water quality lah. Bernafas, pembuangan sisa, makan, dan juga sebagai reproduction. Untuk kepada generasi-generasi dorang lah. So that's why kamu punya water quality ni kena sentiasa bagus. Continued degradation of water resource due to anthropogenic sources necessitates a guideline in selecting sites for aquaculture using water quality as a basis. So, dia bagi tahu di sini ayat yang last ni, pemilihan tapak aquaculture juga, pemilihan tapak aquaculture untuk kamu menjalankan aktiviti aquaculture bergantung kepada sumber-sumber air di sekeliling. Sama ada sumber air kamu tuh tercemar ataupun tidak. Sama ada sumber air kamu tuh bagus ataupun tidak. So, kalau kamu tahu sumber air di satu tempat tuh tidak bagus, so janganlah kamu buat kolam di sana, any aquaculture activity di sana, sebab kamu sudah tahu water quality di sana tidak bagus untuk kamu punya activity aquaculture. So ini adalah water quality parameter yang kamu kena ambil kira, yaitu yang paling penting adalah dissolve oxygen. Oksigen di dalam air tuh. So ini kamu kena ukur. Lepas tuh suhu berapa, pH. So ini 3 nih lah yang kamu boleh cek. Oksigen, suhu, dengan pH. So amonia, nitrit semua ini kamu akan guna satu bahan lah untuk cek. Lepas tu salinity. So ini kamu semua guna mesin untuk cek lah. Tapi paling penting yang kamu kena tengok adalah oksigen, temperature, pH. Dan juga salinity.
Oke, so temperature, dissolved oxygen, pH. So ini fluctuate daily, meaning sentiasa berubah-ubah setiap hari. So that's why kamu kena cek every day adalah dissolved oxygen dan juga pH. Since dia sentiasa berubah, so kamu kena cek every day lah. So untuk alkalinity, hardness dengan amonia, they usually stable. So ini mungkin kamu boleh cek seminggu sekali begitu. Tapi kalau untuk pH dan juga oksigen kamu kena cek every day. So ini adalah contoh water quality test kit lah. Oke, so first kali kita tengok kepada temperature. Kebanyakan ikan ini adalah ectothermal, meaning body temperature ikan tuh, temperature badan, suhu badan ikan bergantung kepada suhu air. So kalau suhu air menurun atau meningkat, ikan akan adjust dorang punya body temperature mengikut suhu air lah di sekeliling. So fish adalah cold water species. Fish are categorized as cold water species. So ini kamu kena ingat, fish adalah ikan berdarah sejuk dan juga tinggal di usually cold water. For each species, there exists upper and lower limits, as well as an optimum range for growth which changes with development. Meaning, dia ada maksimum dengan minimum temperature di dalam air lah, yang dorang boleh gunakan untuk membesar. So, suhu temperature controls the solubility of gases in water and reaction rate of chemicals. So, suhu air nih, dia akan kontrol the gas, solubility of gas di dalam air dan juga reaction kimia di dalam air. In fresh water at sea level, the solubility of oxygen is 11.3 mg per liter at 50 Fahrenheit, yaitu 10 derajat Celsius, but only 9 at 70 Fahrenheit. Solubility of oxygen also decreases with elevation. So kalau kamu nampak di sini, oksigen nih sangat tinggi pada suhu 10 derajat Celcius, tapi dia rendah pada suhu 21 derajat Celcius lah. So suhu ini sangat penting sebab dia mempengaruhi solubility of oxygen di dalam air. So kalau kamu tengok graf sini, semakin tinggi suhu, semakin berkurang dissolve oxygen. Kamu tengok sini, ini adalah jumlah dissolve oxygen. So kalau kamu tengok di sini, temperature ini makin tinggi, semakin berkurang dissolve oxygen di dalam air. So that's why kamu kena kontrol suhu air lah. Okay, so next kita tengok dissolved oxygen. Di dalam air, oksigen ini sentiasa available in dissolved state. So oksigen di dalam air adalah dalam keadaan yang terlarut, dissolve. So dissolved oxygen ini diperlukan oleh ikan untuk bernafas dan juga untuk melakukan aktiviti-aktiviti metabolik. So low level of dissolved oxygen yang rendah akan menyebabkan ikan kamu mati lah. On the other hand, optimum levels can result to good growth, thus result to high production yield. Maksudnya optimum level ini adalah dissolved oxygen kamu ada dalam level yang bagus, optimum level. So optimum level kalau dissolved oxygen ini dia akan affect good growth
dan juga high production lah, meaning ikan kamu akan membesar dengan bagus dan juga dia akan reproduce dengan sangat bagus. So secara amnya, saturation level of at least 5 mg is required. So kamu punya dissolved oxygen ni at least di atas 5. Kalau kamu ukur dissolved oxygen, dia mesti di atas 5. Sebab rendah daripada 5 akan mengakibatkan ikan ini stres. Dan rendah daripada 2 akan mengakibatkan kematian lah. And then kita tengok pH. So pH ni adalah hydrogen power. Hydrogen power meaning jumlah hidrogen di dalam air itulah. Jumlah hydrogen ion di dalam air. So scale of measuring degree of acidity is called pH. From 1 hingga 14. So saya percaya kamu sudah belajar pH di agricultural chemistry kan. So saya percaya kamu sudah paham apa itu pH. Okay. So optimum level pH adalah 6.5 sampai 9. So kamu kena kekalkan pH kamu di range inilah 6.5 hingga 9. So kalau di bawah 4, ikan tuh akan mati sebab air sangat acidic. And then kalau di atas 11 terlalu alkali, ikan juga akan mati dengan keadaan yang terlalu alkali. And then kalau 9 hingga 11 pula ikan tuh slow growth. Pembesaran dia sangat slow lah. And then kalau 4 dan 5 ikan tuh dia tiada production. Okay, and then kita tengok kepada total alkalinity. Alkalinity is the measure of capacity of water to neutralize or buffer acids using carbonate, bicarbonate ion, and in rare cases by hydroxide. Okay, so total alkalinity ini kamu kena tengok di sini recommended alkaline level for aquaculture production. Kalau di atas 20 itu adalah sesuai untuk catfish. And then total alkalinity untuk 80 hingga 100 adalah sesuai untuk strip bass. Bass ni adalah hybrid strip bass. Ikan sea bass, ikan, kalau Melayu sea bass apa? Oke, saya lupa Melayu apa sea bass. Nanti kamu ceklah sendiri ya. Oke, so kelas kita hari ini saya mau buat sampai total alkalinity dulu. Nanti next time baru saya explain apa itu nitrogen cycle. Oke, so saya harap kamu paham apa yang kita sudah belajar hari ini. Yaitu first kali adalah sumber-sumber air. So kita ada 2 sumber air, yaitu surface water dan juga groundwater. So ini adalah 2 sumber air kita, oke. And then lepas tu hari ini kita sudah belajar apakah optimum water quality untuk kegunaan aquaculture. So ini adalah water quality parameter yang kita kena ambil kira, yaitu dissolved oxygen, suhu, pH, ammonia, nitrogen, nitrate, alkalinity, semua. So kamu kena tahu apa efek suhu dalam air dan juga kaitan suhu dengan dissolved oxygen. Lepas itu kamu kena faham apa itu dissolved oxygen, pH, dan juga total alkalinity. So next time saya akan explain ini nitrogen cycle lah. So itu saja kelas kita pada hari ini. Thank you.